Loro, loro, si si sono venuti già per misurare tutto Ho fatto le sposte Mette a terra un po' Anzi te l'ha misurata Regolare la misura c'è No voglio dire No voglio dire No voglio dire Ma giocatori si gioca il gaccio Fai giocare coglione Ma si può condizionare quella linea Non bisogna giocare a caccio Non guardare quelle cose lì Vergognati Vuoi farti condizionare Sta sulla linea Ma c'è da fare tutto il campo Ma capite o no Ma siete delle merda siete Coglioni siete Certo che voi di lavoro Non sapete quanto è un cazzo Non sapete Il cazzo che l'ha fatto il tuo campo Che l'ha fatto qua c'è lì Figa Passate qua c'è Che l'ha passato il tuo campo In che cazzo Che coraggio ragazzi Eh va bene È venuto prima perché oggi non era venire arrivata Ma è così Stacco lo peggio scherzo Che l'ha visto che non siamo venire arrivata E' fuori gioco merda, è fuori gioco E' fuori gioco la mezz'ora Merda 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.